Kamabhele ngolanga ngozondi ngokhuboni ngoqunda ngomafu ngondaba ezitha ngonontanda kuphakanyiswa ngabantu baphezu kwentaba selenge kwilizwe langapha eMnambithi siyanqula kaloku xa sitshoyo siyacamagusha sithi kuni nonke abaqala ufika kweli khaya namkelekile wena mntu ofikayo kungalibali ukusubscribe uqhube ukhangele nezingaphambili iividiyo ezininzi ezigqithileyo sithi ke wena mntu okudala ulapha qhubeka wethu comment ushare ubize nabanye ukugcwala apha kube shushu ude ubamkele ngokwakho ezinye imini wena mntu othi sewungowalapha sithini ke namhlanje sabe sincokola ngemithi emibini nento engengomthi esisilwanyana sincokola ngomdlebe namhlanje sincokola ngalento okuthiwa ngumhlume kahloyile sincokola ngesandawana umbuzo ngokuba ingaba lento yimithi na okanye ngumagic lento yezi zinto sigqibo ncokola ngazo singekangeni ke kulonto sinjalo sithi wena mntu othi ufuna ufunda ngamayeza isikolo sizawuphinde siqale sizawulinda nje la nyanga yokuqala yewari singene xa sikula nyanga yesibini yewari inyanga yokuqala kaloku le kuthiwa yiJanuwari sigqithe siye kule kuthiwa yiFebruwari noko xa sifika kule nyanga yesibini noko iwari sezibuphela ilinki izawuvela ke ayikabikho ngoku kodwa sithi wena mntu onomdla uzuyilinde lento izawufika ithi bhalisa ekubhaliseni ke ulinde ke kuba kuzawuqalwa ngoDisemba ibe nguJanuwari wonke ivale nge-end of January siqale isikolo nge-first week kaFebruary masingeneni ke entweni ukwenzela uba lithi litshona nela namhlanje sibe sikude ngayo lolo sithathu the 15th of December ngosuku lwamayeza okunyanga sincokola ngomhlume sincokola ngomdlebe sincokola ngesandawana umbuzo ngulona ba ingaba lento ingumagic na okanye iyimithi nantsi ke into esifuna uqala ngayo nje basingena nje kulento kwenzela ukubana uyibambe kakuhle lento ba ibhalele kweliphi icala apha sizamana nalento ukuthiwa kukufundisana ukwenzela ubana ukuba wena unento oyaziyo abantu abangayaziyo uyibhala apha ngaphantsi ukwenzela abantu bafunde kuwe yayisithi lento ngokusasise ngabantwana besikolo educate to liberate xa u-educator i-next person uyamliberata nawe in the process uyaziliberata asingeneni ke kuyo lento siqale ngalena yokuqala umdlebe yintoni umdlebe lo ngumthi ogama lesilungu ekuthiwa yi-dragon's blood tree ngumthi ofumaneka apha kwi-Horn of Africa i-Horn of Africa ke izaba zendawo edibanisa noma Ethiopia o Somaliland oma Eritrea Djibouti that direction but particularly kweli cala line desert lo mthi uyafika nakule Horn of Africa uze nama-Arab uyayiqonda mosila kona yile inama-Arab njengoba ufika nabantu abasuka eYemen because phayana eYemen lo mthi u-indigenous uyazikhulela kweza desert kulaa ndawo ilomixethuka andilibambi kakuhle igama lesixhosa but loo ndawo iqwebileyo inamatye loo nto ongakhuli nto uzawuthi ubuyayiqwalasela le nto yalo mthi akubikho kwangca kule ndawo ikuyo because kusekuxwebeni iyazikhulela ke le nto yalo mthi lowo abantu balandawo abawusebenzisayo ukunyanga ingxaki abanazo kuqala babesithi lo mthi unyanga yonke nje into esemntwini benyanga izi-problems ezisu respiratory problems ingxaki zoomama abangayigqibiyo ukuya exesheni abangayiyo exesheni bayisebenzisela kwezo zinto kodwa esixesha lihamba kwafumaniseka uba nalapha kule Yemen lo mthi uyaphela kuba kaloku kukhona abawufunayo bafuna laa nto iligazi the sap uzawufumana buyathengiswa ke noba uya ku-Amazon uthi dragon's blood sap abanye bayithengisa isap abanye bayithengisa ipowder for i-cosmetic industry abantu bafuna uba bahle ngawo lo mthi umdlebe apha ke kuthi lo mthi ungumthi osetyenziswa ngabantu abafuna ukwenza imali there is a lot of myth ke around wona ukuba lo mthi ufuneka ufike ebusuku xa uyoxoza kufuneka ufike uphethe ibhokhwe xa ufikayo uxobule ushiye laa bhokhwe ityiwa ngulaa mntu ubaleke
what is wrong with our God? Kutheni abanye abantu bekwazi bona ungena phansi kwalo mthi bawakhe eziyadini bahlale kulo mthi sibona abantwana begwencele kulo mthi kodwa xa umamela umuntu wakuthi uthi ufune kuye ebusuku white people take pictures all the time usikwa lo mthi ngechainsaws kuthathwe lagazi sidlule siye kumthi olandelayo umhlume kaHloyile yintoni lo mthi ungumhlume this one is shrouded in mystery ingathi worse than umdlebe you will struggle to find umuntu ozakubonisa the tree umthi I tried every book endikwazi udibana nayo ndikhangela lo mthi if uya kwi-South African National Biodiversity Institute iSANBI awuzuyifumana i-reference ngalo mthi ukuba uye nakweyiphina indaweni abantu abakhe ba-reference the journals ezenziwe yi-Wits University, Rhodes University, even iWalter Sisulu iba zezi universities ezithetha ngento zemithi neforte including ezinye universities but if sithetha ngezi ezibhigi kwi-biodiversity zezi ngqebo zibala there is nothing ethetha ngalo mthi ukuba uye Faraday uzawubona umthi onexolo elifana nelukuluku nanso into abathi ngumhlume ukuba uyayimamela le bakuthengiselayo nokuzawuthi inyanga ezisu abantwana abaqunjelweyo iphelele apho ingafiki ke ngokukule ekuthiwa ukuba unayo uzawuba nemali naba bantu bathetha ngayo lento lomhlume abakade bakubonisa uba ixolo layo libanjwe yakuxelela uba ndinawo lomhlume ulapha ekamereni okanye ndinawo lapha esigodlweni ibe yiloo nto injalo ikushiye ungayazi neyokuqala kuba kaloku lo mhlume uyawufuna ukuba ufuna uba nemali kodwa awufumani the same will be true with umdlebe bazawuba nawo hayi ndinawo lo mdlebe bawufake nabathaka kuFacebook umuntu afake umdlebe afake umhlume kuthake nalo mntu who's never seen either of the two kodwa bathake ngawo ukuconfuse wena sidlule siye kunumber 3 apho sithetha khona ngesandawana yintoni isandawana isandawana esi yinto ozawuthi ubudibana nabantu bakoMozambique Malawi bakuxela uba iyinto ekhoyo and bakuxelele some of them they will tell you ukuthi ayonto ibonwayo lento esandawana yinto ebukati but small cat abanye bathi into ebumpuku ene sound etswinayo xa beyichaza abanikazi bayo kanti if you check uYouTube uzawufumanisa ezinto uzibonayo phambi kwakho the first one is kuthiwa yintoni intloni i-hedgehog is a simple hedgehog i-hedgehog in about 30 families if andiphazami ezinye zibu-albino enye they've got pointed nose ezinye zi-dark ezinye have got short nose ezinye zinanto engathi iyahlaba intloni liqhelekileyo ezinye ife yakhona is very smooth ezinye azinakwafe yiloo ndidi le uyibonayo phambi kwakho right now yile ikwizo zonke isites ze-Nigerians lena ingasentla before le uthi xa uyibona apha ku-YouTube ihamba ishiya amachapha zegazi watch la video lento ishiya amachapha zegazi when it start to walk ishiya igazi elininzi but the more ijikeleza kweli shit igazi leliphela then we start to question lento sithetha ngayo ke bantwana bahle is it magic or is it myth na lento yesisandawana mdlebe yonke lento sigqibo thetha ngayo ziviews zami ke zikhomenta nawe apha ngaphansi ukwenzela basifundisane uthi ba yiyo bhele luzana hayiyo andijonganga ukuba umuntu avumelane nami ke ndibawela wena mntu othi asiyiyo kwenzela ba nathi sifunde nami ndifunde here are my views lento yale midlebe njengoba sisitsho bazizinto ezikhoyo they have been taken kweli lizwe ngabantu abasebenzisa into zokuthwala bazenza izinto kuthiwa ukuze ube nemali udinga lo mdlebe ukuba uyabamamela bazakuxelela ukuba awuzufumana lo mthi kuba kufuneka kube nedlozi elizawukwazi ukuba likuncedise ukuyoxoza lo mthi walo mdlebe ushiya ibhokhwe uye busuku ohambeze oyena mntu ozawuyenza lento ndim yizapha kum
kutsho lo muntu ufuna ukukuthwalisa. The same is true. Kuzawuthiwa if you've got the drop yesandawana, le nto esisandawana iza kuthatha ikubeke endaweni, le nto ine-male and ine-female, apho uyifumana khona funeka ukuyojikela emva kweentaba zaseMalawi, awuzufika oyena mntu ofikayo ndim ukuba uyayifuna le nto yizele kum. Nazi izinto esifuna abantu bazazi. Esi sandawana lo mhlume yonke le nto, even if you could get le nto, masithi ukwazile udibana nomntu osuke eYemen akuphathele lo mdlebe. The reality of the matter is ezi zinto zasesithwaleni, there is nothing ozayifumana kumdlebe, there's nothing ozayifumana kumhlume, kuba kaloku the power and the energies zikwezi zinto ziphakanyisiweyo, zivusiweyo, zikhandiweyo zasesithwaleni. Ithini le nto Bhele? Ithi abantu abathwalisayo abathwalisi ngamandla amayeza, bathwalisa ngamandla ezi zinto bathwele ngazo. Remember, abantu abathweleyo, you find two categories. Kukho abathwalela ukuthwalisa, kukho abathweleyo bayithwelele ukuba nemali. Luthwalele ukuthwaliswa unikwe obobugqi. All they need ngalamaselwa ezo zigubhu zimbini ezintathu aza kuphungulela from zona, adibanisa into ezimbini ezintathu, but the main thing yile aze nayo. So kungaziqhekeza intloko ke uhlunyuka ufunana nomdlebe ujikeleze caba uzawude ngoku usistresse nathi because usibuza umdlebe umhlanezolo, usibuza umhlume kahloyile umhlanezolo kuba ufuna le mali. Imali yacengelwa esihlweleni, imali yasetyenzelwa mntanomhle, including le mali uzayoyiwina kwilotho, yimali ecengelwayo ecelwayo kubantu abadala. Lena yasekuthwaleni yimali nayo, ikhona into esithwalo futhi yeza nayo imali for abo bantu bazincamileyo ababona ukuthi bona ba-prepared to bend, yabona uphule nespine, ulale nabantwana ubacaba funeka kuhamba olusana lwakho okanye umama okanye utata. Zinto zasesithwalweni ke ezo. We trying to remove le nto yabantu bethu abahla benyuka bafona umhlanezolo tata uBhele awunawo namafutha esandawana. Masiyilungise nalela mafutha. La mafutha udibana nawo phaa kula herbal shop kuthiwa ngawesandawana, sorry to burst the bubble, ayingomafutha asandawana. Uba ufuna isandawana sasekuthwaleni, ingasikudibane nabantu bathwalisayo bakuthengisela amafutha esandawana uthwale. When you do into yenzayo, don't do half measures. Ukuba ufuna uyothwala mbothwala, sukekela uqokela into zesithwalo kodwa ufuna uthwala. Nantso into besiyiphethe, comment apha ngezantsi, asilwi namntu. Ukuba ufuna ulwayilwa, sijonge loo nto uba kusiliwa, sibaleke uba kuyabalekeka, kodwa the intention is to help aba bantu basithi bamnyama who are seekers of knowledge ukuthi ihambi ithini. We encourage people to read. Thatha le nto ithethwa nguBhele uyidibanise nethethwa ngomnye umntu, make up your mind. Kwi-academy yakhe okanye kwi-scholarly world bathi don't read one book, read this book, read the references zalo mntu up until you get to the source. Yile nto ikukhulisayo. Ukuba umamele uBhele yedwa, kunzima kuwe mntanomhle. Masiyeke nilale ke singade sityiwe zezandawana nemidlebe etyabantu. Bye bye.